Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi min ba'dihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Apa kali itu kan bapak apa kan? Kampung bini gitu, ghi. Kita napa, nah, udah mau masuk, mau dari keluarga nanti, ghi. Dâremma para rabu. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Arba'un min sa'adatil mar'i." Ada empat, bâdâ empa', Bu, Pak. Mon sampèyan terro senneng dhunnya akhèrat, empa' kènto mon èkaollè panjhennengngan, panjhennengngan bhunga bân senneng dhunnya akhèrat. Ponapa di antarana? "An takuna zaujatuhu shalihatan." Sèttong orèng kènto sè senneng, mèsem malolo, bhunga dhunnya akhèrat, orèng lakè' sè andi' binè soleha, bânnè saporana, bânnè sanga' mangkana sapanèka, mènnem, èdhung artèna sè èma. Artèna orèng binè sè atoro' ka lakèna. Artèna mon rèng lakè' andi' binè soleha, bhunga dhunnya akhèrat. Sabhâligghâèpon mon rèng binè andi' lakè soleh, jhughân bhunga dhunnya akhèrat. Dâremma para rabu carana andi'â binè sè soleha. Dâremma kaulâ bân panjhennengngan terro andi'â carana binè sè atoro' oca' ka kaulâ bân ajunan sadhâjâ, ca'èpon ulama tergantung lakèna. Saporana, pausahai binèna, la paapal Al-Qur'an 30 juz. Mon sè lakè' kalakowan ana' Fir'aun, mon sè lakè' kalakowan ta' ghenna ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, otomatis sè binè' noro'a. Mon sè lakè' lebur atok TikTokan, sè binè' noro' lè. Mon sè lakè' anrep, alaku bân rèng binè', aduh, perdunya. Sè binè' noro'aghi, ketika sè binè' noro'aghi, ampon tappor HP-na èpamolè ka omana. Dhinèng sarana sè lakè' ètoro' ka TikTok. Betul? Dhâddhi ngarèng lakè', kemma lakè' padâ. Jhâ' sampè' binèna ka'dinto ètoro' atok TikTok-an, jhâ' lajân. Ketika binèna ka'dinto la ta' endâ' ka lakèna, la andi' rèng lakè' laèn sè ibu sè nyarè sarat ka bârâ' ka tèmor, dhing bi' abâ'na sè èberri' racon. Ma' bisa ngoca' sapanèka dhân kaulâ. Karna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam sèttong hadisèpon adhâbuwâghi, "Iffu ta'iffa nisa'ukum." He para asatidz, he para kaom lakè', panjhennengngan pangassètè, panjhennengngan paibâdâ ka Allah, panjhennengngan paatoro', palebur atoro' parèntana Allah, otomatis binè jhughân lebur atoro' parèntana Allah. Cara sè ghellâ', mon sè lakè' lebur abhângkang, sè binè' noro' lebur abhâng. Bhender, yâ? Mon sè lakè' lebur apa, Facebook, sè lakè' lebur chat-chat dhâ' rèng binè', sè lakè' noro'a. Sè binè' noro'a. Noro'aghi. Dhâddhi, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Iffu ta'iffa nisa'ukum." Kakè pabeccè' sè lakè'. Kakè pabhâghus ka Allah. Kakè ibâdâ ka Allah. Kakè ngabulâ ka Allah. Otomatis binèna kakè pagghun noro'aghi ngabulâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ponapa, para rabu? Orèng binè' bi' rèng lakè' ka'dinto panjhennengngan otomatis, saporana ka'dinto panjhennengngan otomatis, mon ta' èdidik bhender bi' lakèna, ka'dinto bahaya, para rabu. Bhâkal nimbulaghi musibah. Ka'dinto intina, para rabu. Maka dhâri ka'dinto, para rabu, ca'èpon ulama, karna pernikahan ka'dinto nampa'è pangatako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnya' bhârâng-bhârâng sè aghudhâ, bân bânnya' bhârâng-bhârâng sè kodhu èadhebbhi rintangan bi' matan sè. Mangkana, para rabu, kunci kasuksesanna orèng lakè binè ka'dinto. Atanya dâ' Siti Aisyah, "Ya Ummal Mukminin, he èbhuna orèng-orèng mukmin. Ponapa, akadhi ponapa, hadditsini 'aniz zalzalah. Jhân kaulâ atanya'a ka ajunan tentang ponapa lèndhu otabâ gempa, tsunami bân samacemma musibah sè terjadi è alam dhunnya. Bâdâ ponapa Allah ma' dhâng-kadhâng magoncang alam dhunnya, dhâng-kadhâng magoncang ponapa bhumè." Bâdâ lèndhu lagi. Malem Jumat lèndhu compo' ghi' salaèn ghi' sa. Kaulâ ta' atanya, lho. Malem Jumat lèndhu roko' roma kamar ghi' sa. Nèka lèndhu saèngghâ roma rempa' Ponapa dhâbuna Siti Aisyah? Kakè atanya ongghu, "In haddatstuka bi haditsin saya'isyu hazinan wa sayamutu hazinan." Sèngko' Sayyidina Anas mon acarèta ka kakè, kakè dhâggi' bhâkal odi' sossa kèr-pèkkèran, matè jhughân sossa. Karna sè ècarèta'aghi sèngko' rèya Sayyidina Anas, arèya bahaya. Punten ya Ummah, punten, punten. Bal hadditsini. Jhân kaulâ carèta'aghi ka dhân kaulâ ponapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ma' dhâng-kadhâng nyabâ' musibah, langkong-langkong bâdâ gempa, yakni lèndhu bân samacem. Terro onènga, Bu? Èbahasana bhunten. Sè ngapan pegghel kalau tang sè boleh karo. Èbahasana bhunten. Oh iyâ, Anas. Dhâbuna Siti Aisyah, lèma' parkara Allah Ta'ala pegghel ka ahli bhumè. Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal maancor ka ahli bhumè. Apa sè lèma'? Sèttong rèng binè'. Dâ'remma rèng binè' ghellâ'? Wah, lucu sampèyan. Terros napa bhunten? Ada ojek lagi. Kenapa? "Idza khala'atil mar'atu thawbaha fi ghairi baiti zawjiha, fi ghairi baiti zawjiha, faqad hatakat ma bainaha wa bainallahi min hijab." Ketika bâdâ rèng binè' ta' abi kalambhi, mokka' aurat, mangombar pesona, saporana, akalambhiyân bân kintonna, nga' orèng Korea alari pagi, ètoron bi' kados tadâ'. Ampon, ponapa TikTok bân ta' adhung-kodhung. Ampon, aurat èkatèla' rèng lakè' laèn. Hakikatnya orèng ghellâ', rèng binè' ghellâ' ampon matadâ' partoron dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna bânnya' rèng binè' nyebbhâr pesona. Bânnya' orèng binè' è kampong ka'dinto ta' notobin aurat. Bânnya' rèng binè' ta' adhung-kodhung. Bânnya' rèng binè' akarogan kan kintona. Jhâ' sala'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala mon bhâkona èpangos terro ta' terro angos bhâkona. Bhunten, èngghi ampon notobi bâdâ kènto ta' notobi aurat. Tadâ', ghi. Bânnya', ghi, saporana, saporana, lho. Rèko pegghel rè roba, asè sampèyan. Sè nomer duwâ', dhâbuna Siti Aisyah, orèng binè' polè ka'dinto penyebab, saporana, Bu, ghi, sampèyan ghi jhubâ'ân orèng, ghi, sampèyan ka'dinto sakènto. Orèng binè' ka rèng lakè' racon, manabi ghi' ta' akabin, rèng lakè' ka binè' jhughân padâ bâgi lakè' panèka. Ponapa nongghâlâ neng ro' pèkkèr èmbong asarongan ghân kènto nèka tèla' bi' rèng binè'? Kènto padâ jhughân dhusa. Hokom nèka ta' adil, hokom nèka adil. Paham, èngghi? Dhâggi' mon kodhung-kodhung, apa ta' kalambhi, Pak? Dan sapanèka rèng binè'. Ta' ollè kènto bârâ' Bu, ta' ollè, Pak, lakè' jhâ' mokka', ao. Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto para rabu. Ama ta'attaratil mar'atu. Orèng binè' ketika aom-ro'om, fi ghairi zawjiha, kala è laènna lakèna, ponapa? Wa kanat 'alaiha narun wa zunnar. Orèng jârèya la maso' naraka. Orèng jârèya bhâkal èancam rèng binè' ghellâ' sè abheddhâ'ân, sè adhândhân bânnè untuk lakèna, adhândhân untuk rèng lakè' laèn, adhândhân untuk kènè terro èkoca' akajin, adhândhân bân maro'om terro èkèdinga bâuna orèng lakè' laèn, bânnè untuk lakèna, ka'dinto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpamaso' naraka. Ketika bâdâ rèng binè' aom-ro'om, saporana, saporana, pon sampèyan sè ngapangajhiyân, ta' apa kodhu ro'om lagi. Bâdâ rèng binè' aom-ro'om, bâdâ rèng binè' acabbheddhâ' bânnè untuk lakèna, terro èkatèla' orèng lakè' laèn, terro èano bi' orèng lakè' laèn, ka'dinto panjhennengngan para rabu mon èro-toro', bhâkal goncangan kampong ka'dinto bâri' musibah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sè nomer tello'. Ponapa? Ponapa? Fa idza istahabbu zina. Ketika orèng ka'dinto la lebur zina, sabâ' kabâdâ katèmor sè lakè' lebur zina, Sè binè' lebur azina, sè binè' lebur aselingkuh, sè lakè' jhughân lebur aselingkuh, maka jhâ' sala'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala magoncang kampong ghi. Alhamdulillah, salamet bersih lagi tuh, ghi. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', èngghi ka'dinto sè èpaènga' sareng Siti Aisyah para rabu, sèttong hadis, karena mon hadis laèn namong bâdâ tello', è ka'dinto bâdâ lèma' para rabu. Ponapa? Wa syuribatil khumur atau wa syarabul khamra. Ampon na'-kana' dâ'-ngodâ'ânna, ampon rèng towana, lakè' binèna lebur bu'-mabu'ân, lebur sabu-sabu bân samacemma, maka otomatis jhâ' ro-torot bi' panjhennengngan para asatid, jhâ' ro-torot bi' ajunan rèng seppo, bhâkal ancora kampong ka'dinto, naudzubillah. Sè nomer lèma' ponapa polè? Wa duribat bil maghani atau wa darabu bil ma'azif. Orèng bânnya'an nangghâ' orkes ètèmbhâng nangghâ' pangajhi. Orèng bânnya'an nangghâ' orkes ètèmbhâng nangghâ' hadrah. Ketika lèma' parkara ka'dinto mennang ka kalakowan ibadah, ponapa Yasinna kala, Yasinna tadâ', kèyaè sakonè' sè hadir, saporana dhing orkes bânnya' kèyaè, dhing panèka bânnya' kèyaè, sholawatan tadâ' kèyaè, panèka tadâ' kèyaè, dhing mon bhârâng nèka bâdâ makè, awas, ponapa? Gharallahu fi sama'i. Allah Subhanahu wa Ta'ala tamburuwân. Allah Subhanahu wa Ta'ala bhendhu. Allah Subhanahu wa Ta'ala pegghel pas adhâbu ka bhumè, ponapa? Zalzili bihim. Ella bhumè, kakè la goncang satèya, pancor orèng jârèya, tongngep romana orèng jârèya. Dhâddhi tè-ngatè, Bu, sampèyan andi' pottra sènga', sènga' larang bi' panjhennengngan tengnga malem, bhing, patè'è HP-na kol 11 malem, tako' sampè' tok-tiktokan, ta' apa-napa, ta' adhungko. Dhâddhi, apa nèka dhâbu sè èadhâp, para rabu? Sadhâjâna ka'dinto tanggung jawab sè lakè'. Artèna mon sè lakè' saporana ta' bisa tegas ka rajina, otomatis binèna jhughân apa-napa lèto è ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros, ghi. Aja malèlo kabbhi. Mon ta' terros ta' napa, ghulâ malè nyaman sareng lè sakonè'. Èngghi. Sedikit cukup, banyak kurang, dia menghanyutkan dikit. Tidak ada para rabu. Polè ghulâ matoro'a ka ajunan. Monggo lanjut. Sènga' lho, sènga' jhughân kadâ'. Dâremma para rabu. Polè ghulâ matoro'a ka ajunan sadhâjâ, sènga' kaom lakè' mas'alah nafkah. Mas'alah nafkah ka rèng binè' bân ka pottrana. Jhâ' sampè' ajunan aparèng nafkah sè haram. Jhâ' sampè' ajunan aparèng nafkah bhârâng syubhat, ka'dinto merrè ka na' potona sampèyan, merrè ka rajina sampè'. Saporana, saporana para rabu. Artèna bhârâng haram èbâghi ka panjhennengngan, bhârâng haram èdhârâ'aghi ka panjhennengngan bân ka pottrana, otomatis rajina ta' karè atoro' oca', otomatis pottrana ta' karè atoro'. Karena saka'dinto para rabu. È sèttong kètab bâdâ carèta. Bâdâ orèng wali sanget masyhur para rabu. Orèng wali ka'dinto sanget masyhur ka'dinto para rabu. Dâremma, è sèttong zaman, è bâkto ka'iyâ, è sèttong zaman, è zamanna ka'iyâ bâdâ sèttong olama alèm penasaran ka orèng wali ghellâ'. Paham, Bu? Bâdâ sèttong orèng wali masyhur nyamana. Ponapa sèttong olama è zamanna ka'iyâ terro onènga? Nga' apa kèyaè jârèya? Èncan cè' walina engko' terro entar. Bit-abit para rabu. Sè kèyaè ghellâ', sè ngamangkèn, Ustadz Anwar, aja ghulâ panèka. Makè Mujib, misalnya penasaran ngèdhing kabhâr bahwa saporana, Kè Idrus ka'dinto wali, ka' sapa Kè Idrus, kèna? Ko' terro tao, èncan wal. Ampon acabis ka compo'na ka'dinto para rabu. Ketika acabis ka compo'na Kè Idrus, sè ngamangkèn, ka sè wali ka'dinto, pas dâri dâlemma, onèng dâlem. Dâri compo'na kèyaè ka'dinto kalowar na'-kana' ngodâ, sombong, koncana mèrèng, asantal, ta' ngormat ka orèng ghellâ'. Sè ajhâlân dhâk-sidhâghân sapanèka. Ta' nyapa ka orèng ghellâ', napet dâdâ sè tamoy sè makè ta' ngormat. Oh, cantik na', aduh, dâremma. Arèya orèng wali, dâlemma orèng wali. Apa bâdâ orèng kalowar nga' arèya ta' dinas. Sapa rèya? Aduh, toro', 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 toro'. Mbok ghi' entara terro tawa nga' sapa sè nyama Kè Idrus. Ketika ngolok salam ka dâlemma, ampon nèngalè Kè Idrus, sè ngamangkèn, ampon nèngalè orèng sè wali satèl bân ghellâ' para rabu. Napa? Wari'an, wara', aliman, orèng, zahidan, orèng sè zuhud, ka'dinto. Satèl para rabu. Karna orèng wali ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa fi qalbihi a'yun. È dâlem atèna ka'dinto bâdâ mata, yakni andi' èlmo mukasyafah. Onèng mukasyafah, ghi? Mukasyafah sè kènto bârâ' rabu. Lagi rèng wali kènto. Karomah. Makè meddhem è sampang sè mangghi. Dhâddhi, mon rèng wali nèka ta' heran, meddhem mella' bâdâ è Mekkah, meddhem mella' bâdâ è Madinah, meddhem mella' bâdâ è Turki, ghi, bâdâ è Bâncèlo. Mon kaulâ bân sampèyan meddhem mella', meddhem mella' makè kolpa apa polè kennengngan. Dhâddhi, mon rèng wali nèka retek nèka mangghi para rabu. Tapè pagghun sasarah nahkum bil zawahir, Allah yatawalla sarair kènto. Bit-abit bi' kèyaè, karna kènto orèng wali, sè kèng orèng wali kènto pangrasa kènto. Idza ru'u dzukirallah. Orèng wali kènto mon èkatèla', mon neng-enneng bân rèng wali, ka'dinto metter atè tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon sampèyan apolong bân sèttong orèng pas ngetter enga' ka dhusa, berarti orèng ghellâ' kèng orèng molja, orèng ghellâ' kèng orèng soleh, orèng tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ngatèla' nga' palè laèn, mungkin sampèyan ngetter dâ' laèn, kèng sala ka'dissa'. Palèng mesen sopi, kèng ta' torot. Lagi, Saudara Muhammad. Dhâddhi, dâremma para rabu. Karna mukasyafah kènto bâdâ duwâ', ghi. Sèttong kasyfur rabbani, èkadhi' rèng wali, pamokka' dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' ghedhek kènto para rabu. Duwâ' kasyfus syaitani. Mukasyafah kènto bâdâ sè bukka'an dâri iblis, dâri sètan. Saporana, kènto èkaandi' dhukonna jin kènto para rabu. Saporana, èkaandi' dhukon. Karna bâdâ carèta para rabu. Bâdâ sèttong orèng sakè' binèna 7 bulân ta' lem bârâs. Bit-abit entar ka dhukon jin kènto pas acabis, "Apa, Cong? Binè dân kaulâ 7 bulân kènto sakè' ta' lem bârâs." "Mangkana, Cong, èngghi ta' lem nemmo tambâ-tambâ adinna sampèyan." Oh, pas teddheng, Cong. È romana kakè langghâr tapè bidhik, èngghi. È adâ'na langghârrâ bâdâ kan jhâmbhuna, èngghi. È bâdâna langghârrâ bâdâ somorra, tadâ', oh, kalè. Pan tadâ' ro, ka? Mon kalè bârâs binèna. Laèn, Ma'. Mon orèng sè bâdâ carèta polè, kèyaè ka'dissa' pottrana kèyaè. Bâdâ orèng kènto mènta aèng. Mènta aèng, ra, kamma abâ'na mèyos. Kaulâ, ra, apa, rèng seppo kènto sakè' ghighi, ra. Oh iyâ, ra, apa? Mènta aèng, ra. Oh iyâ, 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 sarèpot. Ènommaghi, tè. Mon ngènom tang aèng jârèya rèng seppona kakè jârèya ghi' bârâs. Ampon pan ollè sajjhâm dâteng polè. Arapa, tè? Bârâs, tè. Bânnè, ra, pangènom aèngnga sampèyan, pas matè rèng bârâs, Bu. Wah, èko bi' lorana kènto. Jhâ' ngaraghâ, tè, 150.000. Jhâ' 25.000, odi, rè. Laèn kènto. Dhâddhi kadhukon jin ka'dinto sè kènto. Ketika kalèro, orèng sè masang sè kalèro, ah. Arapa, Cong, ta' bârâs, èbâlâ, Cong, sè sabâ, Cong, dâri koro, Cong, bu sobu, Cong. Biasa, nah. Ponapa? Èsabâ pa' terro, sè sabâ malem enjâ', Cong, Ustaz. Dhâddhi kènto tè-ngatè. Bâdâ kasyfur rabbani, bâdâ kasyfur syaitan. Dhâddhi rèng wali kènto kasyfur rabbani para rabu. Dâremma orèng lakè' ghellâ' ketika maso' ghi' ta' mator, pas èpangghi, sampèyan ghi' buru è lowar, katemmo bân na'-kana' ngodâ, èngghi kèyaè, kissa ana' dân kaulâ. Ngejjhit para rabu, rèng seppona ka'dinto saporana wali, saporana pottrana kènto kemaran. Pottrana kènto ta' ghenna, lo ma' bisa. Bi' mon tèlèr torè obâi. Terros, ghi. Dâremma, è sèttong bâkto dân kaulâ ajhâlân, dân kaulâ arjhâng nemmo somor, dân kaulâ ngènom ta' amèn ka orèng sè andi' somor. Sè sènga' mangkèn sampèyan arjhâng mèghâ' sellang ngènom, èsambhung polè. Pas dân kaulâ ka'dinto tèdung bân binè dân kaulâ pas ngandung, pas ana'na dhâddhi nga' ka'iyâ. Jhâ' laèng somor ta' pènta. Sèra sè ta' halal kaèng somor. Wali maridho. Ka'dinto para rabu ngerrè ka pottrana. Akadhi ponapa kaulâ bân ajunan sadhâjâ, non-ghâlânon, sè adhu-londhu bân dhusa, sè adhu-londhu bân bhâdhâng haram, dhâng-kadhâng pan nemmo pèssè, kona pèssè èbâghi ka rajin. Naudzubillah, mandhâr salamet. Dhâddhi, para rabu, sènga' masalah nafaka ka'dinto jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan sebagai rèng lakè', bhâdhân èbâghi ka rajin, karna ngaruh ka rajina, ngaruh ka pottrana. Bahkan para rabu, ponapa? Orèng lakè binè kènto sakèng molja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, misa-lamisa saporana. Bânnè kaulâ ngollèyaghi, ghi, coca' kèyaè ghellâ', sè andi' otang mandhâr bisa amajâr otang. Sakèng moljâna orèng lakè binè mon andi' otang ra-kara èjhânjhi ka binèna, abâ' bâ'ân anèyat nyerra apa ta' bisa nèka èserraè Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem kètab Tanbihul Ghafilin, è bab ponapa? An-nafaqah 'alal 'iyal, congo è ka'dissa', carètana saka'dinto. Nèka malè onèng sampèyan. Sakèng moljâna orèng lakè ngaku berarti paotan ta' majâ. Terros, ghi. È kètab ka'dissa' para rabu, ponapa Syekh Tsabit Al-Bannani ka'dinto acabis otabâ ngajhi sè mangkèn ka Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Bi' Sayyidina Anas sèttong orèng man qabilan nikah makhafatan lil fujur. Sèttong bâdâ orèng abinèya otabâ alakèya ta' andi' sè kabiaya'a, engko' mon ta' abinè engko' pagghun azina. Engko' mon ta' alakè engko' pagghun azina. Pas nyarè otangan ka tatangghâna, ampon andi' otang raga-raga bhâi mas kabin bân salameddhân sè mangkèn, ka'dinto para rabu nyerra'a ta' bisa. Usaha nyerra'a pagghun ta' bisa sampè' dâpa' omor, nèka mon matè Allah Ta'ala sè majârâ. Bâh, nèka ontong sènga', gitu, gitu, sampèyan maè kana' pakabin ana' rèya. Aotang bânnya' yâ usaha. Bâ' ta' usaha jâ' majâr, gitu, jadi Allah, wah, wah. Maksodda ka'dinto majârâ kita ta' padâ. Majârâ ongghu kita ta' bisa. Mungkin bisa, napa para rabu nèka, oh. Sè nomer duwâ', orèng andi' otang li i'anatil muslimin. Ponapa? Liyakhruja ilal ghazwi. Untuk nolongè orèng mukmin untuk aperrang. Dâ' remma bâdâ orèng mukmin ta' andi' sanjhâta nyerraghi otangan untuk aperrang bân orèng kafir, ka'dinto pas matè, ta' bisa majâr otang ghellâ', asalkan la usaha untuk majâr nèka Allah Ta'ala sè majârâ. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto ponapa? Orèng sè andi' otang ponapa? Mellè kafanil mayyit. Bâdâ orèng untuk labun aotang. Ta' bisa majâr sampè' matè. Usaha majâr èngghi ma' ta' bisa, kèng saompama tèngghi kan bâdâ è alam dhunnya nèka tèngghi. Nèka dâ' remma, ketika ta' bisa majâr, ka'dinto Allah Ta'ala sè majârâ. Ampon Syekh Al-Bannani ka'dinto, At-Thabit Al-Bannani, kubur è compo'na Sayyidina Anas, entar ka Sayyidina Hasan Al-Basri. Sayyidina Hasan Al-Basri ka'dinto katowana para tabi'in, para rabu. Pas mator, Syekh Hasan Al-Basri, ca'èpon Sayyidina Nomer duwâ', untuk nolong orèng mukmin, tello' mon du'a mayyit. Adhu, wa qad, ponapa dhâbuna Sayyidina Hasan Al-Basri ka'dinto? Wa qad kabura wa dha'ufa wa nasiya. Adhu, Sayyidina Anas rowa satèya la seppo. Sayyidina Anas rowa la ropo kabbhi, la loppa'an. Saongghuna bânnè tello' empa' parkara. Bahkan sè nomer empa' sè lebbi utama. Ponapa ka'dinto? Iyâ orèng lakè' andi' otang ra-kara abâlânjhâi binèna. Andi' otang sampèyan, Pa'? Sampèyan padâ andi' otang, amin Allahumma. Andi' otang abâlânjhâi pottrana, abâlânjhâi binèna, ta' bisa majâr, kèng majâr ta' bisa. Ka'dinto dâ' budi Allah Subhanahu wa Ta'ala sè alebbhârâ. Iyâ, amin Allahumma. Karena ponapa para rabu ca'èpon kètab? Orèng andi' otang ka'dinto ghammul abad. Ghammul abad ka'dinto ponapa sossa ta' bisa èbendung, ghi. Bilâ bi' andi' cicilan, kreditan, dâpa' tangghâl 2, tangghâl 30 la kerepet. Jadi masih otangan, apa sè èjhuwâl? Nèka kan mon otang. Mangkana kaulâ bân sampèyan selalu mènta ka Allah, man. Keluarga, karena orèng ka'dinto sarana amaroma ka'dinto è dâlem kètab koror. Onèng koror èngghi. Sè palèng bhâghus orèng ka'dinto koror. Koror nèko neng-enneng è compo'. Selalu bâdâ è compo', ta' nya'-bânnya' mèyos karo. Nèka sè palèng ghântheng orèng bâdâ è pocong. Bâdâ hokomma sadhâjâ. Bahkan bâdâ dhâbu, "Syaraful makan ala syarafil makin." Moljâna tempat, moljâna compo' tergantung moljâna orèng sè neng-enneng. Mon sè neng-enneng tadâ' malolo bâdâ è man-kamman, kenapa sè èdu'aaghina? Mon sè andi' roma ta' ponapa, man-kamman tadâ' ghi. Dhâddhi ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan empa' parkara, bhâi ngako ibu sèttong, orèng sè bhâjjhrâ dhunnya akhèrat sè andi' binè solehah, duwâ', padâ èlang ghi. Sè duwâ', kok andi' ana' atoro'. Oh. Sè nomer tello'. Aduh, bahaya. Èlang kabbhi. Èlang kabbhi, èlang malah. Bâdâ sampang. Sè nomer tello'. Tadâ' enga' ini. Sè nomer sèttong andi' binè soleh, nomer duwâ' andi' pottra sè aro-toro' oca', sè nomer empa' apor-campol bân rèng bhâghus satangghâbâ. Sè nomer tello', sè nomer empa' èngghi ka'dinto rejekkèna bâdâ è kampong Adi. Kèng-kènga'è lèma' parkara kaulâ bân ajunan jhâ' kalako sèttong, jhâ' moka'an ao. Duwâ', jhâ' sampè' aom-ro'om saèngghâ terro èano orèng lakè' la. Sè tello', kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' lebur azina, bhâdhân salamet, insyaallah salamet. Amin, Allahumma. Sè nomer empa', jhâ' bur-lebur bu'-mabu'ân. Sè nomer lèma', kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' bur-lebur ka orkes kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Karena mon sampè' lèma' ghâpanèka mennang ka ibadah, otomatis sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri' musibah kampong ka'dinto, ta' kèra rèntèng kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Ampon cokop kaulâ èngghi, mandhâr amanfaat sadhâjâ. Aduh, kita paling ngoca' èngghi keadaannya beda terus, terus, ya, èngghi. Akhiran, wabillahi taufiq, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.